on that. Oh God. Well, I do one more prayer. I beg mute. Let me tell you. And wetin e purpose wọ na emi? Eri o purpose we don kpari agbada Oscar Benogi. Ona ejo, all time, all time, na we maybe we iya create a content. Please. Or say na matter e gari life jabi no gija you because wetin ya create a content. Yeah, content, a content in area, the area. But all no gina why get a content. Ona e content. Because what I see ya go alone, you need me man, e me beg, e me kia. La mommy dey mi ve teme kere ve ba mommy egwi. Any okwo no giri e ko hola dia ya ti e bo no pe ano bie na. Ona gi e content. Ibi edo, ibi edo, ore mana. Wa gi agbo de na te mata. Ona e content. Okay. Ona e content. Okwo na ugbere agbene, ugbere agbene. Content. Ona ye content o. Okay, we gbese nogie. That is the fact. Wa gi atamata. Enogie ga ewe. Osame se munyeri ane. Enogie me ke no girie. Ado wa wujo bo same se. Gyogi ai wa wuje ba. Emi o wa no ki ado no e. Bet. Orion no gborion. O le lori. O le lori o kia. Orion no gborion. O le lori o. E ma ya no ra e o no ti. Ado azen. E ma no gbo ma wa no no no. E ho e dan, e ho e no wegbe. O Mama, azen, o ma ti. O sa e no game. Me I first finish now. I hold on for Mommy, everybody like, since e no game now. Na bi ame gbe. O sa we se be me gbe. Egbe we ti o ewe la re ya ya yin. Because Me ma understand. Mama, oga say Enogie wife na im mama na Ayelala. Diyan ti o wa very owo. Oyo, Enogie. Wa gi ara ese te gbe na wa la wo wo. A woman na go wa get calm down, please. Yeah, na so na gbon ya. Because here we na mama emi ede. Wo mama emi ede. When Wala, wala, sorry, Joseph Ikai. Be where na eki no service. E o service e ve nedia. E ya na donate go ne. No forget me no soon. No forgive other for him. O service e kun igori e la e bank ne. O service na de gbe do sun e ve dele na. E life na e. O ma no ma e bie. O ka ge no service e we no gi e we. Emi agbon e no. Emi esi no neri san no joge fununu. Ebe ne ikpe aya ya. Ebe ni ikpe aya ya re TikTok mana. Je TikTok ya hisi wina. Newe egbe bi no sunu da no gina. Newe be page oge. Eri ikpe ano re TikTok. Ero, ero, ero. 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 You understand? O bia o hwe hia ti la de nye vebo no da fi nye ge. O ma eswe go ho grande. Ya we gbege. Aya bo nye. Aya bo nye le. Ama ke ni vi ma hia hia sere de na hwe. Wa gi aja ni ma. Ya kata kono ro. Wa gi ma bi a ge me ni ma hia ga contribute je. Be ke ne ma ta je wa ri. E lo gi osun e ga go ho ogun a. Okwo nipa gele respect e. Okpa respect egbe e. As okwo no ro wodo. Ah, eno Adenogie ogi to say e pa we ma ri me ro wodo. La ti ma ba o se kekan. You understand? Okwo pero no bia to si wo e. Wo here respect egbe. I dey husband house o. I dey with four kids or three. Oh, I'm so sorry, madam. Many times like that. Enogie osun e. No na e wa hien e move am o wa wo bo service na. No na. O service o ziga ru oge Enogie a. Gwa gi ate mata. Adebe no Enogie egi de odobo uge ma gi ama. Ai wa gbo ma wa upa. Ai wa gbe wa upa. You give am one chance again. Wetin happen? Abeg, ọmọ here we gwan no we gwan. Ọga uwo, ọga uwo wa na we gbe, e we da wan. Ye na do E we da wan. Adesoye. Public. Even uwe na uwe out of 7,000 plus. Owo gbon ga, owo ogun dey kill you. Ah. Abeg o, I fit talk before I come down, abeg. Talk, talk. You are free, you are free. Kill you, ni Okay, be nedia. So abeg, the only thing wey I wan talk, the only thing wey I wan talk, na advice wey I go give two of them right now. The thing be say, man na be the head of family. So as a man, I go fit advise you, you wey be their papa. Enoge, my brother, abeg. If you know say you get that particular thing wey your wife dey always dey complain about, say anytime you do that thing, e dey vex am, abeg. Make you no dey do am to her again. We be woman, abeg. If woman don dey complain for one one thing, man no wan gree hear, e dey pepper woman for body. So my advice to you as a brother, make you stop am. And two again, I no fit stop you because say you na man. I no fit stop you say make you no toast woman. Abeg, because I still see your error for here. This one no be the first time wey you do am, according to your wife. Anytime wey e be say you dey toast woman, na so you dey rubbish her because say you wan toast woman. You go talk talk bad bad things about her body finish just because say you wan toast woman. Then all those women wey you toast, they go come dey use her dey mock her, which is very bad. You no go expect woman wey be say you don born one, don born two, don born three, don born four, make her body be as e first be before. E no possible. At least she fit dey proud of her body. I believe say maybe in one or two way you dey body shame her. That kind thing dey kill her self confidence. She fit still dey bear am. You no go fit get document for life. That one no be bully too? Mommy, mommy, I dey come now. If two people dey quarrel, don big for belle. My lady, I dey advise two of them o. I just dey advise two of them, my sister. I no dey support the woman, I no dey support the man. I just dey advise both of them. If dem know say the marriage go continue, go listen to the audio wey mommy dey play. The woman even threaten Enoge say he go stab himself or he go jump from the from Make she die now. If you just die, you go better. Me no go get rest of mind. That is, if dem know say dem wan go their separate ways, dem go. But I dey assume say if dem know say dem go still come back, if the man get wetin e dey do the woman indoor wey we no know, abeg, my brother, make him change. And you too as a wife, make you too still dey respect your husband. Husband, still dey put respect for your wife body. No dey, how I call am, no dey body shame her, no dey belittle her in presence of her own fellow woman because say you wan still toast another woman. I no expect say woman wey don born one to four, na so her body go remain forever. Because now na most women now dey body shame am. No be by born four. Person dey born four, dey dey okay. No be by born four. The woman no just good, na bad woman. Afternoon. Maybe you understand the sister. I just tire. Because when you come dey cause Enoge, you no dey see Na bad woman, no be by born four. People no dey born four for Why you just dey join the woman dey pet her, dey pet her? If person come born nko, anyhow your body be, you treat yourself. No be the man problem, no be the man cause am. Na pikin give you that, na pikin give you that stature. Stature. Auntie, Stature. Auntie. Wẹ ezagaza, wẹ mẹ ezagaza la yan na gbe. Wẹ gu gbele ga emi ya no sunu. Ezagazaga na kinana. Emi ni lo ra wu nana. She has been doing it for long. Yes, this is not the beginning. Oka away for Facebook. Emi opa no any man like with TikTok na. O ma na eye Laura eh. She's not a, let me start for Mama Laura. Oh man, ata meme we rest and rest. Eh we. Emi no ro e mind ni no no ta. O ma na ta e phone. E dede e we wo e na i. Oko ni ye do imi e. She will never rest. Oka ta o i ta fun ni to bi e do advice gbin, to bi e do agbina ne gbin. O da mi ni mu gboto ni. Ye do bi ye to bi e do agbina ne aye mi ni gboda fun e. E character wa ni fun. Okwe la ola ola la ola re gba na mi ni eva je yan to boy build egbe because she's not a baby. 37 years old according to her husband. Oh, huh. Ma understand, ogo ni waro ni egbe. Oge Enoge. Ere ya o wa oge na Enoge sun eh. Maybe I hear to accuse Enoge where she has been doing, he has been doing this with married women. No. But Enoge don dey get affair with women outside. And oge eye Laura ilajan wo e, odo ate ebo no da fun e, ma ya do ata we la, they no ni mi ni. Ma ya no do wo wa. Mini wo go wo. Mama no ya gboda fun, wa ya gere gboda fun, Enoge na ga da fun me, me ya gbe, me la je, di ya do wo social media. Me ide gbe Enoge wo gbe ya, mi wa ya ha ya le ladian, e mo gbe ladian. Yeah. Adi ogbo wa amue. Why you can make a social media? A social media can come any lawa. Ije me ze gbinya a o si ya do bo kame adi ogbo we ibe ijo. Yeah, yeah. Mi mese fa ta mi wo sunu, iwe mi ro pa sunu. Obo wa dinye obi me. Oboda. Oboda. Omo no begini ya ya wo ya ya wo opo na gele gbe wo wa. Then I do all that. So yes, I'm a wicked, very wicked woman. Yes, my sister, my brother, be my sister. Very wicked. I'm not a good woman. Okay? See the way you all right say very wicked. I don't have time for comment section anyway. Mama, that is the fact. Emini ya na wu them on social media. Do you, Mama Joy, hold on, Mama Joy, Mama Joy, Mama Joy, hold on. Iyo mama. Oh, well, I joy very man. I want to go, Mama Joy, sir, say it good one. Yeah, just I want to get comment in here. No, sure, I want to explain my reason. A wicked insult. Ebe my gbon efo. Mama, listen to the comments. The person said very wicked woman. Very wicked woman. Mama no refer to that is not my business. Yeah, I think my Now I love the way she dey talk. Okay, okay, all right, all right, Mama, no problem. So, okay, Mama, what go on? Let me hold on. When I make you, I understand the game, and I make you Okay, all right, no problem. Sorry for that person. I didn't even insult you anyway. Sorry. Mama, emi ni ya eva o, emi kere ke sunu. Okay, e money ana do ate bo na. O wa ge enwe money ki ase, e se zaga zaga. E ya se fa. Okay, fa na. Okay, fa. Ake go wa gun akere. Wa wo una dey get bata for mouth. We dey do saga. No ma, una just go. Make I bring the family picture. What the I want like family. Oh, yeah, why my family? When we do we are sadness in your family, my so do you think you will be happy in your home? Never. Agua. Never. So in our own home, if they want their home to be well with them, their marriage to be perfect, they should stop doing evil. Abari ni ọmọ yóò dán owó evil. Too much igbe. Evil too. Even say why remember Baba. Don't think life na nobody. I know one okuta. My way be na. O ma ti le remember na okuta. This way, you know, when you know say na your platform Mama Blue. Anyhow that Mama Blue. Do you think that will go on free? My way be na. They will pay for it. What bother? Well, matter. This is nemesis. This is nemesis. A nemesis in Akina. This is karma, karma. It's nemesis. Okwe la o me. I no dey like la when nemesis dey catch up with somebody. Why that say la o la o? Emi ni me so eh, emi ni me so eh, me here rip. Emi ni me so eh, me here rip. Emi ni that me so. Kakabọ, everybody dey kakabọ. Mama, I don talk my own. I don finish. Mama, I greet you. God go bless you. What's the ebo? Me, I want talk o. Go and go, my love. My sweetheart, ebo. Iya gwe okpiana iri okwu oyo wafo ne. Edagbon okwu edagbon okpiani obene ebo obene eno nokwu oje. Oje, yeah. Why? I mean, why am I saying this? Because any small thing you dey curse your husband, Ogun kill, Ogun this one, Ogun this one. I taba, okay, Enogie is wrong. The woman is wrong. You understand? Because no, some men dey cheat, some men that dey cheat, but now you know how you want to do your husband for inside house. You must you carry the man come dey insult am for outside. Tomorrow, na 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 na, you the same woman, now you go come and carry say, my husband, she not dey, she, my husband dey take care of me well. My husband not get time for another woman. Na you still see the same woman wey go come and come dey talk tomorrow. And people now, now they go start to dey give you gift. Now all those gift, now they dey give una, some of those, all those gift, now they dey clap hand dey give una. Because if some things dey go wrong, nobody want talk tell una the truth. Because now, now they go there, they give them gift. You now yesterday, now you dey donate money give. Now you still come out just now. Even the man still dey tell am say, okay, who you come dey narrate yourself dey give now? Social media. If na woman wey no get pepper body, go enter house. Because e don senior, e don know the in and out of Enogie finish. It be no be bad thing say you know everything about your husband, but e come be woman wey be say Mama Laura no dey take person advice. E no go want understand. The one wey you want to tell her, the one wey you want to advise her, na that one you think say na this person e dey insult her. Imagine husband wey dey carry you like that, wey e pay money for your head, you go just dey carry dey insult her. Ogun killer, Ogun this one, e no go get paper. Enogie, if na you know where, na you know how you and the woman take dey. All this one now wey e don dey happen now, this one na the one wey be say she just dey show for outside. So everybody don know the woman character. Na you know wetin good for you. If you go stay there, you stay. If you no go still stay, nobody go advise you. Na you wear the shoe. Na you know where e for dey, na you know where e for dey pepper you. So na my contribution be that. I greet the house o. God bless you, sweetheart. Wow. Wow. Hello, Mama Blue. No, yeah, I'm a Becky. I'm a Becky. Igare mana no de ikere o ba me life de. Yeah, I swear the very na. Oh, mama. Come, Jay. Come, mommy. Hey, God, Daddy God, God bless you for the gift. Why I contribute? I go Eh, ya contribute when a man he kai. Yeah, I know. Why you go? Oge ni nugwanata we osame sege eri o ma love Enogie. Owo no ma ve love o ma ove si o si ve ove jealous ve ni na mo mo. Iya we ya we iya we o love e be na o ga love ma like love. Ah, okay. Iya ba ta wo love. Iya wo love. Iya wa say love na o ga love you know ma like e mo ta e ma like e. E ma like egbe love. Na na mo ebo gbo pe ana. I wait on love. Okay. Oh, since ya wo ma love e. Ige ti ya ko se mare e. Owo no ma ve we mo ma. Owo no we mi okwo ve ve e gwa da fu we we to ase ko o va no ma be he. Because of ego no ladian wo. Ila lo bo. O me la lo bo ro. Okay. Ila lo bo ro na 60-40. 60-40. Facebook we 60-40. 60-40. Uwe mami ya we saga 60-40. My sister, you know right. E ma do the life do big life now. Ma venu ya mo ebo gbada fun. De ma yi. Oro, Osalobo no gi aro. No ma. Ni afia ya na ata o na ata we. O ga igu ohu oni ya pe love ne. Oni ga ilu edido ne. Ye ya we so pi o ma gba e. O iwe do odo zi eji ye va son vi yan vi ye. Ye me. You just imagine, stupid woman. Just imagine the community. Yeah, just imagine, Mama Sonia. Just imagine what. Imaga esha o, imaga and imago ni vega. That's just the fact. Oni a ye gi to ni. Ige, ige, ige. Ina we ina obo na sha ekwe me mu we. Useless woman. Mama, okay. Iwe ye gi ga kalo ah. Ine Jesu. E mana hi. Eh? O we no ge ge gwe ne, e nene ge gbe love ne. Nene ge ge lu etito ne, e no ge ya we sopi, o ma gba e. O we ye wa bi e va son. Ye i ga ge mi la yo kwe gbe lati o. E mi la yo kwe gbe. Can you imagine? Can you imagine? Ẹ má ta náà na because hold on, hold on, Joy, Joy, hold on. Apart from anything, my dear, ẹ bẹ woman ni ẹ má ta because for how long ni ẹ wọ kò ní yá gbọ́ kẹ̀kẹ́ ẹgbẹ́ náà kìí pàgbé ẹgbẹ́ òfò àmọ́ ẹ̀rí. Because ọ̀wẹ́ no get ọ̀wẹ́ the boy the girl ga gùn wa ọ̀wẹ́ gbin ra mu ya wò tọ̀. Ẹgbẹ́ wa ìpàgbé dẹ́pẹ́ náà mọ̀ ẹ́ yẹn ẹgbẹ́ òfò àmọ́ ẹ̀rí. But ẹ nọ bụ ha ebe do ata ebe publicly. Egbe wa Egbe ya na egbe ya na Ọ rịara ẹni ma. Ọnị owo bụ ọ na kankpọ. Ọnị bụ egwe gbegbe vọ. Ah, ọnị ma na de. Ọ na rubbish. It's Ọ na rubbish. Ewa no na rubbish, nonsense. Ọnị wa kani we nu de no ke ọdafọ na cash. Many men, iyan imi okwo be WhatsApp. No ma vegbe. All time. That's Iyan imi okwo be WhatsApp. And number two, okwo, okpe ahi omo okwo. Many men, iyan wa we, iyan mo bo iyan uria. Iyan ma mo bo iyan uria. God bless you, my sister. God bless you. Yeah, like, Yeah, God bless you. Don't hang up when, eh? Ere kaliputa, eso ahia ta wi ya mo ijo bi ero, o Ina yiro, ami awaro. O wi ya se gbe ane. Ya se gbe ane. Many, many, many stories. Many stories. I get how don't know. Eri emo ni me. Eri emo na. Many of them, eri ya ubi ya, ya, ya agwa ni. Eri no dey come up, na condemn me na. Oh, ya di meeting na. Oh, ya di me. Okwoji to the sign, ya do vivi va bi kikpia. No dey come. Why get no get kweta me we gwa lo mo kira. Na, mo ta, my audio ya re wa na. Akweta me we ye gwa lo mo kira. Na, o mu ya die ba ya die ne. Iya, we Sonia. Oni, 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 oni. Mama Sonia Mujane, oni egbe no wa bale Osamese. Nothing else. Oni obalo Osamese. O se no Osamese no, omo we kwe, no we ya go wa we Nigeria. Because no re Nigeria, o kan mo wa. Give me. Okay. Ẹni máa tẹ̀ ẹ́ tẹ́lẹ̀ ọ̀gá ẹ̀ bá bí ọmọ pè àti tó bí ana bí ọmọ pè ana. Ọ̀gá tẹ̀ ẹ̀ fi ṣe ọ̀pẹ tẹ̀lé. Why turn for? Oh, amen. Ọ̀gá tẹ̀. Why? Ní tẹ̀. Okay, oh, okay. You are incorrect. Venezuela. Ní tẹ̀. However, o, many men say, èmi no ma rie, èmi no, bi a rie no ma ko bie. Èmi no rie no bie. And what an thing, but due to their own, gay, my sister, gay mama, mana, my house aloboa, we are just only human, okay? Human mahin, okay? If you know saloboa rie ni ma, ima hin rie. That is that. We understand. But Adiagbona, am I, na ya, adie. We understand. So at the end of the way, Rene do beg we, lineage we. One way, yeah, lineage, lineage, no. Yeah, it's true. Yes, all lele. All lele. Yes, so, but listen, mama, many people does not understand that thing. You understand that when you beg a mama now, eh? Otemeno. You ma beg, you keep me line up to now. Yeah. Otemeno. Okay, when you ga gwa ga ba, oh, lineage na. Olele gbede. You understand? Yeah, so yeah, you cannot force yourself for, you know, ya ire. Yeah. But only way ado adiagbon, ado alerun. Baba. Pipia, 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 can wa do abiele. La wo wo. La wo baba. Because we sagbon na we na do emi no sunu. Yeah. You understand? La wo wo. Don't omo ko pa di me. Even if they. Ona be se be, na mi akpe ri. Yes, osunu video. Osunu video. La wo di me. But oge, enoge na. Emi no wa sunu, oge ya wa ni hin. Enoge no ro na. Eh? Wala o, uwa ta wo mo pe problem. Character wa no mo pe a. Character ro, character ro. No, mo pe, character, no, mama, mama blue, mama blue, mama blue, gume gu egwa, mama blue, gume gu egwa. E character ro, you understand? But nile joginya, o ye ve ro. Yeah. Oye ro, mama. But many men just shout, "Oh, But for she, she's a stupid woman. What's the matter? She's a stupid woman, eh? She for dey pray. She for dey pray. Wait, Baba. Iyen we, my lineage. Na so it go. Lao, iyan we, wa no pa we na me, no, we, I beg, no, we, no, we. So why mo anybody, ya, na, ya, sa, kan ya, iba. Ki a go sa, ja, you, no, so, we, ma, gi, ya, me, no, gi. Be, so, ro, ma, te, ma, ta, ma, no, gi. And, no, gi, na, money, ya, fe, wa, ma, gi, ya, shut up. No, mi, si, ya, ve, la, ya, so, bi, ya, gbele, bi, ya, la, ja, ma, ve, ra, si, na, ya, gwa, wa, gwa, mu, fa. Because, wa, so, ya, o, kwa, pa, ni, je, a, mo, ayi, wa. Ẹ wá tàbí kí ni? Ẹ wá tàbí kí ni? Ọmọ na take, ọmọ na take again. Na your friend, you know, you don't feel money now. Obi ale room, mama, obi ale room. No be to go. No to bring pepper body come out for social media. Make everybody come know you, know your husband, know everything. Ọ̀gá wa lè nana fúdà. No dey make 10,000. Ah, ọ̀gá ẹ̀ mẹ́bẹ̀ bàbá wey dey small wey rubbish na. Ìjà. Èmi náà lè social media náà bàtà. Yes, ọ̀gá yìí mọ̀ wá mi gẹ̀. Wà tá. Ìta ọ̀gá yìí jẹ́ wọn fuck up. Wà tí tẹ̀ fuck up mi wà ẹ̀ wọrí. Ìmọ̀ àríwá ló ta. For me, sha, for me, obeni me watching na. Ah, ugbe so me I want that way. Inu nye me je bo wa. Obi re o te me je. O sa ba gu me fi gbo mo very oni. Well, me me ka na ka gbe fi aka gba wi je ne. O ma mi ma. Me ka ru wi je ni je o bere. And then bere o. Egbe wa. Iye so ero lare. Ma wa wo ma ga we bogbo do we no do se so yo wa. Just that Enogie breadwinner. Osaru wo we breadwinner. Oh, say nyero pa yan ti gun yan iva gun. Enogie is a breadwinner. Osaru is a breadwinner. Nyero yan ti gun yan iva yan iva gun. The family ni ro wa ti gun yan iva gun. That's it. Because we are getting me. Hey, you are very right, bro. My brother, my brother, our mama, man, or a verse no go. You are very, very right. Ọ̀nà ṣe ní rí yàn yìí yàn ọ̀rọ̀ wà ẹ̀ ló bí ọ̀pá. Ìwà àtàrí social media wa yẹ page mi wa. Ọ̀nà ṣe ẹ̀rù hánà gbé rúgbà mi wà wà gbọ̀n. Ẹ̀ ló bí wọn ò hánà pa fọ́kọ̀ fò wọ́dọ̀. Ẹ̀ sọ yìí hàn ká máa ẹ̀wẹ̀ lára ẹ̀wẹ̀ awúná. Ọwọ́ àgbẹ̀ bí àgbà yẹ ìwé rà ẹ̀gbọ́n ẹ̀ jẹ́ shut up. Agwe ide na na agwe boy no ke ya mu ye de no e boy. Ah, emu de no e boy. Ama agwe boy de be mi no ni hi. Ebo ebo de be mi no ni hi ti to me ho ano na. Wo me no na ye be mu wo me de no. Iye lára ẹ̀wà jà bọ̀ǹda. Message yà kà kó. Ọ̀dọ́ àwọn ya mi wo ni ọ̀hún ẹ bọ̀rọ̀ parọ́. Wùjọ́ wé social media ya gbé hip hop gbé gbogbo alọ́dọ́ èlò gbègbè àlejò pé ẹ social media wẹ̀dù wa kò gbédé náà bó ìjà wẹ̀ mìàmìà. Nene nene be ni ya nene be na e to mi o e. Oh, after four children, after four children, after four children, marine bene, oye yariada, ona mwe konho, ona ye ofigbon, red oye, ona ya we konho, ona ya gbe ya. At the end of the day, I flex na no wa gbera na. Ade, ade, I can't relax. E flex na gbera na. After four children, eh? Can you imagine that? At the end of the day, ona ya ya gbe ya da. Do you think that woman need? Yeah, wait, ọ̀rìn ẹ̀rí wẹ̀gbẹ̀. Bí a sì wà ní ẹ̀. Akọrọ e, akọrọ e. Ugha me azege yakọ. Ugha me oji ge yakọ. Ugha me mida ge yakọ o. Wa yo pa wa kọ arọ o. Iseni mayafe. You can The worst thing, Bania. The worst thing ya wa we settle Bania. Ma be my friend wa gwan ya wa la din ya ya gwale ya gwale pichi ma ya do mo ya da. Not be today. Not be today. Mujane, mujane, mujane bros. Iya ya gwale pichi ogima. Iya ya do mo ya da. They are very stupid. Ama mi a topic wey mo laja. But very, very stupid human being. I need a live video here every year. Okay. Mama, mama, I want to reduce the live interview. They dey craze, they never baff. They dey craze, they never baff. Who dey help? Who dey help? Who dey help? They no get car now. If for instance, when me and motor now, me dey park where, me dey park where. Imoto ero na ama wo yin ha park where. Ogo ha gbiyan. No, mama, so mama, so mama, so E no good. That thing wey Mama Laura do go dey curse your husband no matter what. Emma. Dem thief your prick, e no thief am. Even if you go thief the prick, e thief the prick. Na man fit marry more than three, my papa marry six wife. Ima Awu. So why you come dey burst head? 'Cause no condition wey you go burst head. Iye Nora, u dan lo gba be. Omo dan, omo na se biology. Anna. No insult. No insult, please. We fit advise as a sister. I dey vex because why you go burst head for your house? Yeah, I know. No get document. Ẹ máa tọ́, ẹ jẹ́ máa tọ́. The man come dey shoot brick for side to toe again. Let me see the car. Ẹ máa. Oh, Mama Blue. No, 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 mama, you wey you dey vex, mama, make you no vex. Take am easy, take am easy, take am easy. Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, mama. No vex, calm down. You know wetin dey the matter? You know wetin dey the matter? The matter. Hold on, hold on, man. Hold on, hold on, please. Anybody in life, any Wa neru we. Ikhuo ni mo mi, mi khuo ne me mi kpia, tiyan ga dia bio mi kpia. Okon no ga ya re. Because ebi ni ya u dada fiyan. Ibi ya wa be collect e. No we collect no dada fiyan. Oh, ye ni kpia mi o. No ne ya we ni dan. Oh, we ni dan, oh, mi ni dan. Oh, mi ni normal, oh, mi ni normal ri ye. Wa we ya wa mo mo khuo. Wa wa ye because me me ye. Ko me me ya. Ki me won da. O khuo e wa mo ebo gbo mi we. We ni wa ri o ja na. I wa suse, aro e me no. Awo no na me no. U we ru de, e wo be mo bi me la we bo. U me be no ya la we bo, e. E we bo na do ve e. E we bo pa. E we the same Nigeria. Joy, wait. Joy, wait, wait, talk, please. No matter what, we a married woman na do bo mo ko ne married woman. Is why you dey come, who you dey make the right? No, you dey come for do ya ti e bo no money me bie. I will deal with the family. I your jano keke. I will me no keke. They no do dig where they do zone one zone we. Who ne right no ya ye di a ti e bo no ma ti e bo no mo no ma mu la we bo. No me be no ya la we bo e. E to e be mi e be na. E to e mi anything bo. E to e be duplex. A ge mi ba ro wodo. O we me be, o we bie, we rire. We na do change bu we. Ru do mo nu we bie. No bia ni mu you we. Ana change bu we ana rie nu we. E ma ni bu kita lik ba ya na rie be ari e Germany. Ama change ni ya. Ari jet e. E so be gbebe yan bosef. But you have that luck. E shine for you. Why you go dey swear for person pikin? As una no born girl, una go born boy. Ariana wa mana bi okpia. Ariana tu okpia ya tu ovu wawa. Adevin wa wi kpia e ta re wi bi wa e. Unless no we ama wa gba ma wa tie bo no da fo wa. Wa mo gun gbe bo wa tie bo ne. Do ati e ni je tie ni re. Are wa be settle e bo de. Ado ya me be so nu no verse, I return my curse to devil. Not to the extent to carry oil and egg go dey swear for person pikin for 9 months. Mama wey don dey born. Mama, iwaga be four children. Ariwa be yagbona we. Na the egg wey dey dey burst other people children, let dem burst una phone. Egg dey burst other people Let her talk, let her talk. You calm down now. Who be you? Calm down. Because e no good. E no good. Ọmọ ni ere ìwé rí ọ ni ẹ mọ àti ẹbọ náà mọ wẹrí ọ ọmọ nu ma bíẹ ọmọ nu ma kókò. Ye, when he turn on at your body, we me. When no ya at your boy, not do advice as any brother. If you go yare now, ti saga no give. No, he was there on the page me, o kan the page me. Mo be accept ya be, but ye boy na ya we gba ho. He gave me ya tie bo. Oko na no ye yu na no be. Oko na we do dey yo ge ye no koko mo. Na do ya na my dear brother. E be we yaro we no why. We ya ge one we saga. Man understand ye. You know what advice as any brother o. Ah, okay, you know what's gonna say boni. E be are na. Na ye again. I don't get your advice of one or two. I said that wa many to wa argue or wa go tell wa give argument. Ya wo ka ye. Yes, so it's saga no. Because una na die na all your die what die na the fact, the truth. E ba na mu ya na na vie na because no ko bozi ya ni osi ya. Ya no ko bozi ya e. No ka me ma oku na we nu ya wa ki we nu we na. And no woman wey no dey jealous. I will just so no woman no. That's on the one in the video na. E ka wa wa pa na. Imagine na support ko na. Ọkọ ni gbe no give. That's for the man support e. Because we can me go can la do ade ba no give do ate. My husband, he get do no no marry no say say ni e. Na so be ni. Waka la ya wa idu asoji na. Ani gbemi wo hu. When it get doje. Ona aro mi ma ni ga gbe comment section wa, mama no wetin dey talk. Ona aro mi ya. I watch the video dey here. So, eko oko no lo me Enogie. Enogie o ka support wa iva wa iva ga we wa ga lu e no wa we. E da me wa lu e legbe. Dari wa ga we. Wa tie wa na ge gbu wa dogu. Ye so ni wa na analyze e, wa na vie na dede me pa. Ibi me iye wa we. E me nu ya wa se Bobby na challenge wa. I say Bobby na challenge o. Na na me tomorrow ya ita we na ro ga e Bobby obi o. E sanga ni kidi me pa nu gba ma ewu. Very young mama ya tell me, but if not, maybe the baba the angel dey gbe le ba we. Ika ido ka mo ha we, o ga di ase, igbe for junction. Eru no na lo bi we for di ase. But here ma me yo, e saga no, but e no gba uni, but you ma forget. Ni to re, ila betu ni e gba no ni e ti e bojo. Wetin dey happen? You go go agbegbe. I go drive everybody. I give who love about who na when I do asu. We are here no be like that. No, you are push. Emi dani ya o, because a jealousness o won ya ko won rogo wa jealous. Aswa ni aswa. Wa ke to agbe ka no se me se we. E na when I ne no ge na no te no ge ne gbe o ta na. So no so na la ja do wo na mi. O wa ne gbe o ta. O ne gbe o ta wo wa. Because aswa na ki. Ipe ya fe ya blame, ipe ya fe ya blame. A conversation wa wo ko gba o dori e la dia. Wo a do blackmail ko ni. You shoot yourself. Yourself. And the way you see, eh? Maggie. Yes, you will be down for life. Mama, you are very right o. You are very, very right. Good afternoon, sweetheart. Abokianji, you are welcome, my love. This Enogie and Mama Nora matter. They say, unu na ya ria, unu na ya ria, na ya ria dolomaji ne. Unu na ka ya ria ma, ege ya dolomaji. Ege ya dol, yeah. You understand? This thing Mama Nora is doing every time is too much. Any small thing ya gbiko, for any small thing ya gbiko, for iya ever on social media now. The fun of insulting people's children. Now you have your own children. You don't do that. As a mother, let me talk to Mama Nora. As a mother, you don't do that. If person even insult your own self, leave them, leave them with God. Any ya advice every page, you know, we hear to when you Stop insulting people's children. No, no, you want to advice now, you want to advice. Stop breaking egg on people's children. Stop breaking eggs on people's children. You know how you labor your four kids, how you brought them out. Why insulting people's children? You fond of that. It's too much. Okay. You need Enogie. Fond of that is too much. God, I'm coming. I know how I labored. I know how I suffered, and I'm still suffering. Then I will not bring, I will not, there is anything that will bring my children out from this social media, I will avoid it. Go and take in the fridge. Anything that will bring my children out from this social media, bring my children, bring my husband out, I will avoid it. How can you go to Fort Joshua, go and break egg? This is the man that lay on you, that you have four kids for. Adanene, Adanene, omo Adanene. And tomorrow, two of you will settle. If not, they will. I dey Europe. Nigeria, I dey Europe. That settlement is not coming. It's not coming anywhere. Enogie and the wife, they go dey do am to who they want do am to. Not be everybody. It's not coming anywhere. You know me before. Go to Fort Joshua. It's not coming to even to my own direction. As I'm Joy, wait, Joy, wait. Let after as the husband be now, go dey break for air for and then tomorrow. Just imagine. Forgive him. You won't forgive him. Tomorrow she will still do what she have been doing it. Baby say no dey Nigeria. Baby say no dey Nigeria. Before use blow, take go go there. She have been doing it. This is not the first time. She have been doing it. This is not the first time. They should put an end. If it's not working out, they should put an end to it. Okay, you people should talk to her now. You people should talk to her. Put an end to it and let everybody You people should talk to her now. How are we going to talk to her? Planning. Èmi no dey plan uwegbe. Èmi no dey plan uwegbe well. Shebi you dey do driving license now. You never even get driving license. So na driving license you don dey do now. If you don get driving license now, you come dey use am go dey carry woman. Wetin una dey plan for inside house? You never even establish. You don kind of give everybody. Why don't you have a secret for him? Hello. Why? Hello. No love her. You no love her now. You no love her now. No love her. You supposed to know that one. Say no love her. Too much of everything is bad. It's bad. No love her. Social media now. There are people that their head is not at home. Ẹ̀yin apá on the social media. Mama Laura should be careful. She should bring herself down. It's too much of everything. Ah, Ije wakoyo, wabo. It's too much. Mama. Waya, waya koyo, ije me nije. Emi ya fenu wata, everybody has her own opinion. Okpa ni meta wala wowo. Edo we agba. Nurse no run the around. Ije me nije waya wesi wa comment. But at the same time, Iye Laura need a adult to counsel her and tell her how to be a married woman. You understand me? She's still young. Her age is 30 something. You understand me? Ege me ya so ambi obi me no di, I was 22, almost 23. I'm almost 46. You understand me? Omo gege na koko mi belo mi nyangbe. Ologo one. Two. Ekon ko ni me ogena me do ekon ko ni mane ti ebo no pe ani. Ani iwon eve iha me bogo si oderio. Ina ha me na we ye Laura lawa lawa lawa. Because omo no go omo no go no hama we gilan do am. Nini o se we. E o se we. Because wa what the fuck efe wa ku ne bania e na fo egbu wa but e fo we social media. E fo we bi ma. E so we fo bi ma. Okwo ni na ga agwa ba no to re ba. Oya me nyodukun. She said the point. Omo no gi mo ibi e ve oda fun ye social media. Egbon me ni ule ni ya. Because agbon na ori megbe oru wegbe. Ama mi we mudi ma to we na ja mi we Enogie. You ma perfect. We Enogie mas oda for me, oda for me mas Enogie. No. Allah. Mami ene nunu na na ta megbe na efo. Agwe si. Efo. Iha me oga are ko pa ode lady opa. O wa ta mama, wa we ni e na we obi ye me lawa. Awe ye lawa, ye lawa, ye lawa, iya wa gona we lawa. Get go on, get go on, get go on. E no da fun uwo wa na ta. Because if na ta vi ba e, e ma like e. On a general topic. E ma like e. Okay, then ya, u weri abe o, u mari abe o, everybody is batching on you. Oh, that meanwhile, that lady is a good woman. That's how I feel. My live again then. I see her as a good person, but just that oh, he cannot control her mouth. They started when I as a good woman, oh, maybe. Omo mi many, I mean, wa temper, but not to social media. Oda for me, I want to fuck up, I want to clean the wall. Then I want to love you, we bed. Ama ye bed set, how you call it set? Yes. Of phone, you understand? Iye Laura la anyone imani siko abe ikwo ba ne siko ne ni be pe ne me wodo when ya si eke gbe ni ya gwo ogwan ni ya gwo egwan. First of all, ọmọ na ya gwo gwan na wi ese ma. Wa ya gwo gwan, for example. Mama, oh. Mama, you no dey hear. You know, she no dey hear. Yeah. Listen, listen. No, my sister. Now what they ask you so? I do want to talk to her. Dami, ọmọ no ni siko e vije me. Imana siko e. Iya ve tie we aerio, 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 aerio. Man, understand me? She go dey learn. She go dey learn. Maybe she has been through a lot in life. No, ya, iri Mama, like this, ni ma kwa ri ekirikiri. Ve na na sunu na evi ade give no abi. We are time we the first one ni a uni. No na kati ebo. Bo ma bi suwoge no we na. Onwa maro no kole. Maro. Ivu ivi enye ya fe ya kole. We are time we mama advice okay do we the ne okay do we no we gbe na. E maro no advice e bi. Or wetin e purpose you when e no ge make e na kun yen. Meaning we our purpose when e make e na fi e mi. Na mwe ne ge na. Enwa no ge alo. E woman purpose you when no. Every year, every year ni ya kun. E no ge gu iri. One na one me we a live video na do akun ni yen. Okay, we marry you, we have it running. In the life you have the one why. Money, money, get your pa coco. Awe, ama we no wo kai wa ko kai. Pano ma karo. Ngona mi akwa no ya go. E money get go coco. E mo ga get go. Ogo no do are ba ogi logo. Ama we wo pa. And in Europe, wa je. Well, I don't know what to say. Maybe Europe now. Maybe you can have my way now. Eni gwara emeji. Mani ko we he o. Mo mara ewe. Mo hia ro li wo ni ogire Europe na bi. But I know my question ask. This one deep o. Come on, be love easy. Come on, mama. Come on, ma. Come on, ma, love easy. I greet the house. Now, good afternoon. Good afternoon. Una see this thing, Bella Mona. Ima Leonardo me Maria, di mana ite di abe o Maria say ni ma do, ni ma do hi ogewu. I no sure, I never suppose say we go dey even dey analyze Mama Nora. I believe say na omo we suppose to dey beat by now. All they say that, can I say? E dey pain me say the man, I believe say this one wey Mommy Nora dey do so, na almost be husband, because na the woman go toast the man, na the man family suppose to dey do all those, as in, the girl husband no even come outside say he wife, okay, wetin you do so, you cheat on me, or this thing wey you dey do, we dey forbid am for my family. E come be say you wey be say the husband dey with, na you come even overreact. You wey we suppose to dey beg, say, "Oh, Mama Nora, abeg, go forget, forget am, forgive Epa Enogie."